Our next presentation is by Arthur Julien and Dennis Krea. They will present a project called Effizienz von HHO-Motoren, where they tested whether internal combustion engines run more efficiently with hydrogen than with gasoline. Let's hear it from Arthur and Dennis. Which gas presenteert van ICE? Appui. Which gas presenteert van ICE? Geht nicht. Also das ist so mehr von der ganzen Präsentation. Non? T'es sûr que t'appuies sur mon bouton? Oui, là. Ça marche pas. La façon dont on a pris l'oxygène, on a utilisé une électrolyse. Donc, ce qu'on a fait, c'est qu'on a séparé de l'eau, l'hydrogène et l'oxygène. On n'a pas de l'hydrogène pur, mais on a plutôt un mélange hydrogène-oxygène, à peu près 66% d'hydrogène et 33% d'oxygène. C'est plus effectif que l'hydrogène pur, vu qu'on a de l'oxygène. Les principaux avantages de l'hydrogène par rapport à l'essence, c'est que ça émet moins de CO2 et ça prend moins de place. Si on a une petite comparaison des hydrogène essence, niveau puissance. Für all die Fälle gibt natürlich auch noch Notdealer. Hier sind die am größten sind. Das ist ganz gefährlich, weil das ganz einfach explosiv, der Wasserstoff. Dann also noch ganz schwer zu stockieren, weil Tanks sie ganz schwer zu machen, weil Moleküle ganz klein sind. Und dadurch wenn sie noch Tanks ganz teuer und auch schwer zu fabrizieren. Hier sind ein paar Explosionen. Du hast Wasserstoff, du hast Wasserstoff-Sauerstoff-Gemisch und du hast Propan. Beim Wasserstoff seht ihr, das ist einfach eine orange große Flamme. Beim Wasserstoff-Sauerstoff ist echt eine große Explosion, also echt eine Explosion und das ist auch viel mehr Chemie bei der Verbrennung. Links ist Propan und das sieht mir groß aus, aber das ist eigentlich sonst eine große Verbrennung, die mir lang dauert, weil die anderen zwei. Und das passiert, wenn ihr nicht ganz gut aufpasst mit dem Wasserstoff. Hier ist unser Testaufbau. Links ist der Strom, also ein Stromquell. Da geht es an den großen Typ, also den plastikgroßen Typ. Das ist, wo wir den Wasserstoff, Sauerstoff machen, also als Elektrolyse. Dann haben wir den Bubbler, das ist, wo dann den Gas durchgeht und dann muss durch Wasser hochkommen. Das hilft, dass man keine Reaktionen kriegen und dann weiter an die Elektrolyse gehen und dann mehr große Schwere passiert. Dann haben wir grün und dann geht direkt an den Vergaser vom Motor. Das ist gut. On a utilisé deux moteurs. Le premier moteur, les principales modifications qu'on a fait, c'est qu'on a débridé le moteur pour qu'il aille le plus vite possible. Et on a installé un plus gros carburateur. Le deuxième moteur était plus petit. C'est pour ça qu'il a mieux marché avec l'apport en hydrogène qu'on avait. On n'avait pas assez d'apport en hydrogène pour le faire fonctionner avec le moteur numéro 1. Donc, il a réussi à rouler plus vite avec l'hydrogène qu'avec l'essence. Also, wie wir getestet haben, wir haben ein Laser im Drehungsmessgerät 7 cm von der Kurbelwelle gehalten und dann den Motor auf Vollgas laufen gelassen. Und das tun wir ungefähr bei dem Motor 3 Mal mit all brennbare Substanzen, also Benzin, Propan und Wasserstoff gemacht. Und dadurch haben wir einen Durchschnitt gerechnet. Das sind wir. Mit Wasserstoff hat man einen Durchschnitt von 8400 Umdrehungen pro Minute. Bei Propan hat man 7900 Umdrehungen pro Minute. Und bei Benzin hat man 7500 Umdrehungen pro Minute. Also als Durchschnitt. En pourcentage de l'essence à l'hydrogène, on a gagné 12,5% à peu près. De l'essence au propane, on a gagné 6,7%. Et du propane à l'hydrogène, on a gagné 5,3%.
je les ai confondus. Essence propane 5,3% et propane hydrogène 6,7%. Also vier mal gesehen op den Tableau de Dingens im Tableau da waren dat 1 Kilo Wasserstoff ungefähr 2,8 Kilo Benzin waren. Da tun wir heute erreicht, weil man nicht genug Wasserstoff hatten. Und zweitens der Motor so nicht geduld für lo eng 20.000 Umdrehungen pro Minute zu laufen. Wie war dieses Projekt? Dans le secteur automobile, on recherche une alternative à l'essence depuis quelques temps. Et on parle beaucoup de l'hydrogène. Und weil wir gerne mit Verbrennungsmotoren schaffen und sie nach ein paar Jahren benutzen, wollen wir eine Alternative zu Benzin, die auch mehr ökologisch ist. Dann gibt es etwas, das nennt sich Klimawandel anscheinend. Und anscheinend geht dann die Erde mehr warm. Und da wollen wir auch etwas finden, für eben auch einmal Verbrennungsmotoren zu benutzen können, ohne so viel Aufgase zu produzieren. Und hier sind die Fotos, also die Quelle von den Fotos. Das ist fertig. Guten Morgen. Ihre Präsentation war extrem interessant mit Motoren. Und, wie Sie da darüber kommen, für einen Haschasch-Motor, Haschasch-O-Motor zu holen und nicht irgendetwas Besonderes? Also wir wollten, weil wir gerne Benzinsmotoren gerne haben und noch schön Comedy machen, nicht wie Elektromotoren. Und weil die nicht mehr ganz lang werden benutzt sind. Und es sind auch schon viele Länder, die so ab dem Jahr, ab Jahr X, die keine neue Verbrennungsmotoren mehr an Auto verkauft gehen. Wollten wir vielleicht etwas gucken, was helfen kann, für dann mehr ökologische Verbrennungsmotoren zu bauen. Ok. Et est-ce que vous croyez que ça va avoir un grand impact dans le futur? L'hydrogène aura sûrement un grand impact dans le futur, mais est-ce que notre projet aura un grand impact? J'en suis moins sûr. Ok, peut-être vous planifiez peut-être d'aller plus en détail dans le futur, ou est-ce que vous avez d'autres projets ou... Also entweder wir etwas an dem Sektor oder eben weitermachen. Ok, voilà. Et vous avez dit que vous étiez très motivé par vous-même avec l'aide du Makerspace que vous avez commencé. Qu'est-ce qui vous a motivé de participer ici et de présenter votre projet sur une plateforme avec des juges? C'est Denis qui m'a proposé l'idée déjà. Et moi j'ai trouvé que c'était une bonne idée pour une fois essayer quelque chose. Oui. Vraiment chouette. Ok. Et quel aspect de la science est-ce que vous avez vraiment aimé le plus? L'aspect un peu plus physique ou la théorie qui était derrière? Parce que j'ai vu sur les photos que vous avez bien travaillé avec des machines. Ich meine, den Teil, wo wir Sachen auch selber gemacht haben, also physikalisch, das war mehr interessant, wie du Internetseiten und alles durchzulesen, was die Wasserstoffmotoren, Verbrennungsmotoren gehen. Weil, also das war den interessantesten Teil davon. Der interessanteste Teil war eben Motoren laufen lassen und ja, nur zu nerven. Ouais, je crois qu'il y avait beaucoup de bruit là. Ja. Pour toi, c'était la même chose, le côté plus pratique ou plus théorique? J'ai bien aimé le côté pratique et le côté théorique, c'était intéressant. Ok, super. Maintenant, une question un peu plus générale. Voilà, c'est-à-dire le thème des moteurs, c'était quelque chose qui venait de vous-même et puis vous avez regardé avec des personnes pour vous guider ou comment où cette idée avec travailler avec des moteurs venait vraiment? Also weil ich schon 20 Jahren viel mit Benzinsmotoren arbeite und eben lo auch viel mit Wasserstoff gemacht wird und noch weil es gibt noch viel große Autosfirmen, die 2 Autos haben mit Wasserstoff Verbrennungsmotoren, wir haben so viel. Und geht dann viel über Wasserstoffverbrennungsmotoren gemacht, weil die nicht so gut erforscht ist. Und die Firmen wissen nicht, ob man so Visionen dran machen oder nicht. Das ist ein Hobby, den dich inspiriert hat eigentlich. Ja. Ok. Et pour toi, c'est le même hobby ou... Moi, à la base, j'adore l'informatique, mais j'aime bien les moteurs aussi. C'est quelque chose que je trouve très intéressant. Les explosions, comment ils utilisent l'énergie produite par les explosions pour faire avancer des choses qu'on utilise tous les jours. Ok, super.
Maintenant que vous avez présenté votre projet, que vous avez fait des expériments, est-ce qu'il y a des éléments où vous vous dites, si j'avais la possibilité de me le dire plus tôt, je l'aurais fait? Et qu'est-ce que ce serait? De ne pas autant stresser pendant la présentation déjà. Oui, pas stressé pour la présentation. Friedrich? Ich vielleicht ja auch Präsentationen mir aber auch vielleicht mat méger größer Elektrolys also méi dat man konnte méi Wasserstoff produzieren, weil lo wat lo limitiert op bekle 50 Kubik dann einfach mat dem großen 215 Kubik zu schaffen. Dat wär lo méi also fir hellfreich gewicht. Okay, aber dann hat er ja schon ein bisschen etwas für die Zukunft vielleicht. Oder will es das nachher zu machen, also in dieselbe Richtung? Also von mir ja. Ja, pour toi la même chose? Ouais, j'aimerais bien. Super. Und dann nach ein ganz froh, gibt es noch irgendwie so einen Tipp, weil das hier eine Präsentation, die da gemacht hat, und ich fand, dass eine Präsentation wirklich gut gemacht hat. Votre présentation était très bonne. Vous étiez plutôt calme. Est-ce qu'il y a une recommandation pour les prochains contestants que vous proposerez? De travailler le temps pris par la présentation, parce qu'au début, on avait des problèmes. La présentation était un peu trop longue. On prenait 6 minutes. 6, 7, ouais. C'était un peu trop long. Et on a travaillé justement pour arriver à 5 minutes. En lever viel Druckstraße wie während der Präsentation. Oui, ça c'est vrai. Mais je vous remercie alors et j'espère que vous aurez encore un peu du temps pour voir les autres présentations et peut-être on va se revoir prochainement. Merci à vous et on va retourner sur scène. Merci.